I hopi thanks. Awe mainta te prome biaha nos ta den intermission awor aki di Spirito, berdad special pa scolnan, adultonan mayor y nos amigonan di prensa y nos bisianan di JFK Educational Center. So far hende tin ta sinti nan impressed, ban bisa, cu e actuacion ta hopi fuerte, cu e efectonan ta otro, diferente, ke men mi ta kere bon, nos mester wak na final uiteindelijk kiko nan ta pensa. Ora ku un esposnan i tatanan di famia ta paga pa e tou, pa tira bista pa nan pueblo. Ma gusta kon nan a mane bin ke auto asina den, e ta hopi nice. Anto mane e actuacion tambe ta tremendo. Ma gusta kon e hendenan ku ta actuando, ta actuando, nan ta actuando basta bon. Pero si e ta hopi nice. Na prome lugar, nos ta hopi agradecido como School Colegio Nigel Matthew di por a ricibi e invitacion pa presencia e obra teatral Spirito. Kina nos ta cu alumnonan di Havo 4 y Havo Lang Traject 2. E muchanan ta experienciando un momento hopi ameno, pa nan tambe ta algo hopi bunita cu nan por a bin presencia e obra teatral. Bo ta kere ku bo ta den disposishon mental adekuá pa un tipo di reunion asina? Realmente nos tin alumnonan den Havo 4 y HL2 cu a escoge tambe e direccion den nan profil di arte. Anto esaki ta un momento hopi bunita pa nan por experiencia tambe nan escogencia. Anto muchanan, alumnonan cu tin hopi interes pa sigui den e ramo aki, mi ta kere cu e ta echt e momento perfecto, caminda cu nan por mira nan escogencia, nan por mira tambe kico nan por bay studia den e ramo aki den futuro. Eigenlijk danki na un subsidio cu nos a di Fonds Podiumkunsten aña pasa, cu ta netamente intenta pa haci produccion nan nobo, nos por a logra esaki. Berdad, tin un cast grandi riba stage, tin un auto, tin un ekipo di film manera bo a wak, na hende nan tin vestuario, tin make-up, tur cos cu ta behoort na un obra profesional di escenario. Maske cu bo mes sa nos tur cos tin un escala mas chikito na Aruba, ta nos intencion pa tur aña produci at least un cos, di cual nos lo invita scolnan y di cual nos lo tin anochinan pa publico.